Tikulandira kondomvera kulikonse kumene muli pano ndi pa Nyasa Voice Box. Cholinga chathu pano ndikupereka mpata kwa Malawi osiyanasiyana kuzatha kulankhulapo pa nkhani zosiyanasiyana makamaka zokhudzana ndi ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso ulamuliro otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndikukambapo nkhani za ndale komanso kuyendetsedwa bwino ka dziko, tabwera pano ndi bambo sa Charles Ben Longwe amene akunena kuti dziko la Malawi lafika pomvetsa chisoni chifukwa kuti zikuoneka kuti kubomaku achakweratu samenenso akuyendetsa dziko la Malawi. Dziko lino likuyendetsedwa ndi aja amachita kuti Agape Khombe. Ndine limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti timve kuti Ben Longwe akuti bwanji pa nkhani imeneyi, ndipo akamaliza chonda Malawi mutiuza maganizo anu in the comment section below kuti kodi zimene akunena sa Charles Ben Longwe inuyo mugwizana nazo kapena simugwizana nazo. Mutiuza in the comment section below pano pa Nyasa Voice Box. Ndi kulandireni okondedwa omvera lero lino pa 20th of February 2025, and it happens to be on Thursday, while my time says 47 minutes after 10 a.m. chigawo chimenechi chakumawa. Ndipo bwalo limeneli muli ndine sa Charles Ben Longwe. Ndikulandireni motero mochokera kuno ku University of Hard Knocks. Kumene ntchito yake ndi kugabadulana maubongo. Dzana ndipepetse ndinanena kuti nditusa chiodiyo chimene amalawi ambiri mukuchiyembekezera. Ndinene chonchi pepani zakudya zothya kuka bwino zimatenga nthawi pamoto. Zipye bwinobwino. Madzulo ano ndibwera nayo imeneyo. Zipye ndithu bwinobwino zipye. Tikamazitumiza zitapya. Mukudziwa kuna kuti kumalawi kunoko dziko lagwedezeka kwambiri. Zinthu sizili bwino yayi. Ndipo aliyense akudziwa chilungamo chake kuti apa tikachokapo tikunkapo. Tikachokapa tikunkapo, koma nkhani yangokhala kuti ni nthawi. Ndeno tiyayikhani pomwepo muli ndine sa Charles Ben Longwe. Mauno. Nkhani imene ndifuna kuti ndikuuze na Malawi imene kuyendayenda mdziko muno. Zikuoneka kunena kuti president wathu wa dziko lino akuyendera maganizo a ma-activist ena amene amati mbadwa zokhuzidwa. Kuti muonesese bwinobwino dziko lino tikuyendera pesi yake imeneyo. It's not the men that we voted for pa 23rd of June 2020. We are now tikuyendera gear. Ndende kutengerani pambuyo pang'ono. Panopo tikuyendera gear ya mbadwa zokhuzidwa. Amalawi ndife anthu omvetsa chisoni kwambiri. Ndife anthu omvetsa chisoni osati masewera yayi. Dziko likuyendetsedwa ndi Achina Agape Khombe. Not even Dr. Lazarus Makathe Chakwera. Not even those people you talking about. Richard Chimwendo Banda. No. Those can be better people. I'm telling you, can be better people. Dziko lilafika pa low, lafika pa less, pa japona kuti ziganizo za dziko lino zikuchokera kwa mbadwa zokhuzidwa. Ndi zimene zili bize kuyendesa dziko lino. Ndi pamene tafika paka dali pano. Fatu kuzona pa social media apa. Ife tukapereka biru ya chanchani ku parliamenti ya age limit. Ndi kumaonadi kuti nkhaniyo ikuonekadi kuti ndiyoona ndithu, ndipo biru imeneyo ikuonesa kuna kuti ikufuna ilowe parliament between today and tomorrow mwachinsisi ikafike kumene kujangate surprise. Komano in the true sense ifeyo monga ine Ben Longwe ndayiwunikira kuyiona kuna kuti nkhani imene ayiphika kuti ichitike mdziko muno ndi Achina Agape Khombe. Now look here. What kind of a country imene ikhoza kuyendetsedwa ndi nzeru za anyamata amenewa? Now I want to speak something here. Ndisanafike kumeneko koma ndifuna ndiyankhule zina zake. Mdziko muno tili ndi anthu amene amathyakula malamulo, amene amaona malamulo. Tili ndi Malawi Law Society amene amaona amachita kuona nkati mwa malamulo kuti malamulo akuyenda chonchi.
makosana at this junction pamene dziko liachakwera lipachika ndikulithawa chifukwa apapa achakwera lipachika dziko lialithawa kulithawa kumeneko asira maactivist abodza tapanganisi nde maactivist amenewo akunka maofesi achina attorney general achina minister of justice achina ndani kupita kumene kuja ndikumaka shosha kuti tipange zakuti mdziko munomu dziko ndikumafikira kuti likuyendera pamenepo mwini wake amene tidamvotera palibepo ndifa chake shona ija imene inachitika sabata yatha ija mukapeza kuti mwini wake wa shona imene panalibe zimene amayankhulazo sizinali iyeyo ndifake dziko likung'ung'uza dziko likudandaula chifukwa nzeru za kuyankhula zimene anayankhula pa shona it's not him. Iye anachokapo kalekale pa mpando umene wa president anachokapo kalekale. That is why ndinabwera ndi audio imene imachedwa imene ndimanena kuna kuti pali incompetence kapena kuti pali mental disorder with our president. Panopo zikuoneka kuti dziko linonso pano siliso manjaso mwachakweranso yayi. Dziko lipanopo likungoziyendera likungozipangira zinthu and this is very dangerous. Kuti dziko lotero loyendeswa motero likhale kuti nkati mwakemo lanyamula anthu more than 20 million people. Anthu okwana 20 million ali mdziko limenelo limene likuyendeswa ndi Achina Agape Khombe. Malawi Law Society. Tatiunikireni bwino Malawi pamenepa. Ku parliament iko tatiunikireni bwino fazikuoneka ngati kuti khobiri latenga malo kwambiri kuposa demokrasi yathu. Mwayiona lero ndifuna ndinene pano motsindika ne Charles Ben Longwe. Phaba baphanyenye mkolongo ndifuna mundimvesese bwino. Mumvesese bwino. Apapa ndipaja sono timamba kupezana zifukwa mdziko muno. Kupezana zifukwa nozote awaka atengeni awaka apangeni mwakuti awapase mpero amwauza asiye kuyankhula asapange madem pamene tafikapo ndi pamene pene Charles Ben Longwe ndifuna ndikuuzeni. We are waiting for the man, one man only in the parliament and another one amene oyamba amene atenge motion imene ndikuibweresa parliament. Malawi 20 million mdziko muno akhala kuyang'ana za munthu ameneyo. Tione kuti munthu ameneyo walimba mtima chotani chonena kuti akachite jeopardize democracy ya anthu 20 million onse mdziko muno simply because kuna kuti he is trying to protect one man who is failing to run this government. Nde anthu 20 million mdziko muno ine Ben Longwe ndikupempheni tiyentike ni maso athu ku parliament tione this wicked and stupid man who's going to bring this motion mu parliament amene abwerese motion ya age limit mu parliament. Let us look at him. Let us see who is this man. Timuone kuti ndi ndani mdziko muno. And let us see who is going to second his motion. And let us see who's going to bring that motion patebo kuti sopano motion yo ndi Charles Ben Longwe makosana and ndili mdziko momuno. Let me tell you. Ajamauzana kuti amene amaopa amakhala kunja amatani yewu ndili mdziko momwe muno. Let me tell you. Let me ask kuna kuti let us see tione amene abwerese motion imeneyo mdziko muno tione ngati kwawoko akadye phala this week. Tione ngati kuti mdziko muno akhalemo pa nthawi imene abwerese motion. We're not going to tolerate any nonsense in this country. Tinamva kuwawa ena ife mmene timamenya nkhondo ya democracy mdziko muno. Kuti mdziko muno mukhale democracy. When we are fighting kuna kuti tikhale ndi democracy, we never fought about age limit. Because by then, Dr. Hastings Kamsbanda anali ndi zaka zochuluka koma mu democracy analoledwa kuti ayimirirenso. Mwayiona imeneyo mu democracy titatenga boma ifa Malawi titavotera nyali ndikutenga kuti dziko lathu likhale ndi democracy lazipani zambiri. Mu democracy mmenemo Dr. Hastings Kamsbanda amene anali wachikulire kwambiri sadaletsedwe kuti asaime nawo chifukwa cha age limit. Mwanimvesesa
So kampeni isachitike kuna kuti iya sitifunawa akuti akalamba iya ine Ben Longwe ndikungoyang'ana kuna kuti who's going to bring that motion in the parliament on the first place. Secondly, who's going to second that motion? Thirdly, who is going to bring that motion on the table? Ndifuna tione anthu atatu amenewa ndiye ndifuna ndipemphe Malawi 20 million amene mukulira Dziko muno, amene mukuona kuna kuti ulamuliro wa Dr. Lazarus Makafe Chakwera walephera. Tiye tioneni kuna kuti kodi ku parliament kumeneko kutuluka zotani. Amene abweresa zimenezo, nyasi zimenezo mparliament ndi ndani? Mwayiona ameneyo? Ndinakuwuzani kuti anthu awa chimene akubweresa Dziko muno ni nkhondo, ndewu. I told you this is the beginning and this is just the start. Koma ndifuna ndikufotokozeni kuna kuti nobody by any means is going to jeopardize democracy in this country, whether you like it or not. Pokapanga zisankho Professor Afapita Muthalika akakhapa ballot paper ndi chipani chawo cha DPP. Pokapanga zisankho Dr. Tupele Muluza akhapa ballot paper ndi chipani chawo cha UDF. Remember, musazinamize kuti mutalephera kulamulira dziko lino kwa 5 years. The only way is to eliminate other people and intimidate other people kuti akhale intimidated kuti niyo muchite pass. Mfundo zanu zakukanikani mulibe policy ina iliyonse. You are empty headed and we cannot allow kuna kuti dziko lathu lino liyendesedwe ndi Agape Khombe. It will never work. It will never happen. Makosana, it will never happen. I know kuti kumene muliko mwakonzekera ziwembu zochuluka ndi zokwanira kuti tipanga ziwembu Dziko muno tipanga zote aujeti amanga. Ine Ben Longwe ndakonzekera kuti mumange kaya mupange chani, koma there is no way imene Dziko muno democracy imene ine Ben Longwe ndinakhala nawo kumenya nawo nthawi ya Dr. Bakiri Muluzi 1993. Ndinali pamenepo kuna mikhate uko kwa Musagama. Kwantala uko kuzomba. I was there as a young man. Amene ndi mamenya nawo nkhondo kuti Dziko muno mukhale democracy. And I'll make sure that democracy is maintained in this country whether one likes it or not. I don't know you guys, where were you by then? Meneti mamenya nkhondo ya democracy Dziko muno. Osatuzuka maso nkumaopseza anthu Dziko muno ndicho ningachiona kuti niyo muchite pass. You have failed. We've been telling you Pankhani. And in Dziko muno palibe munthu kapena chipani chimene chikhozona kuti Ben Longwe amatida mukakhala inu aboma ndakuyamikirani chaka chose cha mtunthu kuti mwina mukonza zinthu. You have never done that. Mwayiona, today you can't say kuti Charles Ben Longwe amatida mwakuti Charles Ben Longwe mote. No, I'm telling you, you have failed to run this government, and we're not going to accept any nonsense or to tolerate any nonsense that will jeopardize our democracy. Panopo ndifuna ndikudzutse na Malawi tikunena kuti posachedwa pompa, when we set up our dates tikupita so pansewu. Ndikuwuzeni zimenezo. Tikupita pansewu ndipo pansewu posupita ukasewera. I want Dr. Lazarus Makafe Chakwera ndi crew yawo yonse kuna kuti tupita pansewu situkasewera. Pansewu pakukanunkha mphira. Ine Ben Longwe ndili pano. Pansewu pakukanunkha mphira. Chimene chocho nde muchidziwe. Mwalephera kulamulira dziko lino ndipo mukudziwiratu kuna kuti zisankho zikubwera palibe chanu china chichonse. And Malawi salulera kuti dziko limpitirize niyo kuyendesa muonjezeso zaka zina 5 ndi miyezi. Zimenezo zonse zitheka yayi. Mwalephera kuyendesa dziko and munanena nokha kuti within 2 years mukalephera kukonza zinthu m'dziko muzadula pansi udindo. And I believe time is now. Ndipo ndifuna ndiyankhule kuna kuti Malawi Law Society tayang'ana ni malamulo akuti chiyani. Taonani anthu aku nyumba ya malamulo amene akukhala kumene kuja illegally ku parliament kuja illegally. Achakwera alephera kuyendesa dziko lino. Mu dziko muno mulibe opposition, mulibe leader of opposition. From 23rd of June 2020 kuzafika lero lino leader of opposition Dziko muno munalibe, opposition munalibe, inali weak. And that was a good time kuti Achakwera akanaendesa dziko no bwino popanda opposition munalibe.
koma chakwera alephera kuyendetsa dziko limene lilibe opposition, nde panoponso pano akanene kuti ayendetsa dziko. It will never happen. Zimenezo zosatheka zimenezo. Malawi akuvutika, anthu ali pa mavuto, anthu ali pa ziphinjo, anthu akumva kupweteka pa ulamuliro wa Dr. Lazarus. Ndifuna ndikuuze na Malawi sajatala wa ku China. They don't eat tarmac from China. Chimechocho nde muchidziwe, they don't eat tarmac from China. Amalawi sajatala wa ku China. Amalawi amajaza kudya, Amalawi amalima. That's it. Mwalephera kumuthandiza Malawi kuti mwina economy ya dziko lino lokamuzubanda amanena kuti chuma chili mthaka pansi, koma achakwera alephera amaona ngati chuma chili mundege, akamauluka kupita kwa Biden, akamauluka kupita kwene Charles Ben Longwe. Ndifuna ndinene pano motsindika apa bwalo sakuchoka, terera nyani ali mdziko momuno. Tifuna tione kuti amene abwerese motion imene parliament ndi ndani. Who's going to second this motion and who's going to bring this motion on the table? Kuti ma parliamentarians ayambe kukambirana, more especially those who are greedy. Amene alandira kale ndalama pasi, because we know ma members of parliament and opposition alandira kale ndalama pasi pa kuti tikagwetse Professor Arthur Peter Mutharika. Mwayiona ameneyo? Koma let me challenge you, whatever the case, you're not gonna win election. Imezo siziteka ina ndi Charles Ben Longwe. Makosana tuonaneso chigawo cha kumadzulo pamene ndikubwereseni audio imene ndikufuna kuti ndikuuzeni kuti who are the best candidates in this country. Remember about Joshua and Caleb. Amene sana zipange mixi kuzisakaniza ndi milungu ina yoyipa imene pakadali pano Malawi liyense akuirira. So madzulo ano ndibwera ndi imene makosana. Sikuti yatha imene jaye ilipo imeja tikuiphika bwinobwino, koma pa mafuna ndikuuze noti tikuyang'anitsisa Malawi tonse 20 million. Igaweni audio ipite pena pamose, namba yanga ndiyo mweja +26598075228 ndibwerezenso +26598075228 kapena noti 0980752284. Ndili Dziko momwe muno. Anzanu tu akutiimbira, akutiimbira anzanu tu akutumiza ma message pa namba lamene 0980752284. Ndikunena kuna kuti ma motions amenewa onena kuti alowe mu parliament akapange jeopardize democracy, zimene sizitheka chifukwa ife titamenya ufulu wa democracy sitinampinje Dr. Hastings Kamuzubanda kuti asayimirire upresident, and he was older than Professor Arthur Peter Mutharika. Ndenditero choncho Dr. Dupere Muluzi mukonzeke kumeneko, Professor Arthur Peter Mutharika mukonzeke kumeneko. Dziko ili mukutenga ili, awalandisa Dziko alephera Dziko mukutenga. Mwayiona imeneyo kuyambira 2020 kuzafika 2025 akhalira misonkhano yokha mande ngakhale nthawi ya maliro Dziko muno amene anatichitikira muchikangawo kunali misonkhano yokha momoti apange zinthu zoyendesa Dziko lino, apange za economy, kunali misonkhano yokha ndiye achedwa nazo. Iwo amaona ngati kugona akuti chani kugona pakati kankuyambirira nde misonkhano yokha kuiwala mavuto a Dziko muno. Mwayiona kumapangazi bwana kunifi kuja natenga mwana wache mwali awo ndikumuyika kunifi kuja ziyendesa nifi. Zingaende Dziko choncho, zingakhale bwino. Let me tell you, Malawi, we have to wake up. Wake up, Malawi. Amayi ndi abambo, dzukani. Dziko likupita, dzukani. Mukuberedwa Dziko inu, dzukani. Ine Ben Longwe ndabwera kukudzutsana Malawi. Amayi ndi abambo, anyamata ndi atsungwana, dzukani. Nthawi yodzuka ndi ino.
Ana anu akupita ku skulu opanda sapato, akupita ku skulu opanda masipazi, akupita ku skulu opanda chakudya, ena alephera skulu kumene, ena atenga mimba ifoti zinthu zavuta, pamene achakwera bize ati kumanga nyumba za anthu oti ali pa ntchito kale. Malo mothandiza anthu amene akuvutika m'dziko muno. Ati umangira apolisi kuti chifukwa choti akuwadifenda basi akumatenga anthu makata pa mamizimu. Anthu akuvutika m'dziko muno. Mwayiona ameneyo? Mavuto amene ali m'dziko muno ndiopsa kwambiri, dziko lipita tilipinyolitsa. Nde dzukani Amalawi. Ine ndikudzutseni motero mmamawo. Tikumanenso madzuwa ndinokwiya kwambiri madzuwa teranyana akafika mepopo ndi kuti yes. Ndilekeze munali ndinenso Charles Ben Longwe mwakoma nonse. Dziko kwa musaiwali 0980 752284 namba anga ndimene. God bless.